Ẹ kú dédé ìwòyí o. Orúkọ mi ni Aya Adéyínká Mọ̀dínát Bọ́láńlé. Ohun tí mo mú wá fún yín ní ọjọ́ òní, òun ni à ń pè ní ọ̀rọ̀ akọ́nilẹ́nu. Kí ni à ń pè ní ọ̀rọ̀ akọ́nilẹ́nu? Ọ̀rọ̀ akọ́nilẹ́nu ó jẹ́ ewì dájúdánu tí àwọn Yorùbá fi ń ṣe eré ọpọlọ láàárín ara wọn. Ewì yìí máa ń jẹ́ kí a mọ ẹni tí ó lè yára pe àwọn ọ̀rọ̀ kan jáde lẹ́nu léraléra láì kọ ẹsẹ̀. Ó máa ń jẹ́ kí orí ọmọ kó jí pépé. Oríṣiríṣi ni àpẹẹrẹ tí ó jẹ́ àpẹẹrẹ ewì dájúdánu tí a mọ̀ sí ọ̀rọ̀ akọ́nilẹ́nu. Fún àpẹẹrẹ, a ní mo padà bà lábà bàbá àlàbá alábà. Mo padà bà lábà bàbá àlàbá alábà. Ó tún lè tẹ̀síwájú sí pé mo padà bà lábà bàbá àlàbá alábà. Mi ò fún bàbá àlàbá alábà ládàbà jẹ. A wá pè é léraléra. Ìmíràn tún ni alira ń lọ́ra rẹ́lá. Alira ń lọ́ra rẹ́lá. A lè pè ó lè tó bí ẹ̀mẹwàá kí ẹni tí ó ń pè kí ó tó kọ ẹsẹ̀. Èyí lè jẹ́ kí a mọ bí ẹni náà ṣe gbọ́ ọ̀rọ̀ Yorùbá dáradára sí. Ìmíràn tún ni èérí ará ìlọ́ra ni ẹran ará ìlọ́ra ń jẹ. Èérí ará ìlọ́ra ni ẹran ará ìlọ́ra ń jẹ. Ará ìlọ́ra ń jẹ. Ẹ̀rí pé ó pè mí gan lẹ́nu bó ṣe rí nìyẹn. Ìmíràn tún ni ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọ̀pọ̀lọ́ ni kò mọ̀ pọ́pọ̀lọpọ̀ ọ̀pọ̀lọ́ kò lọ́pọlọ lọ́pọ̀lọpọ̀. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ọ̀pọ̀lọ́ ni kò mọ̀ pọ́pọ̀lọpọ̀ ọ̀pọ̀lọ́ kò lọ́pọlọ lọ́pọ̀lọpọ̀. Ìmíràn ni kámúgbálámù káílámù. Tá bá ń kà á máa ṣe báyìí. Kámúgbálámù káílámù òde ni kámúgbálámù káílámù òde jì kámúgbálámù káílámù òde jà ó dẹ̀ ta kámúgbálámù káílámù òde rè. Ewì dájúdánu ni à ń pè. Ó máa ń jẹ́ kí a mọ bí èèyàn ti ṣe gbọ́ èdè Yorùbá sí tó. Ó sì dẹ̀ máa ń jẹ́ kí a mọ bí ọpọlọ èèyàn ṣe jí pépé tó. Then ó máa ń jẹ́ kí a yára sọ̀rọ̀. Ó sì máa ń jẹ́ kí a yára láti fi etí sílẹ̀ gbọ́ nǹkan tí ẹni tí ó ní kí a sọ nǹkan tí ó ní kí a pè kí ó sọ. Ó tán lẹ́nu, ó kù síkùn ní ọjọ́ tí òní. Bí a bá ní ìbéèrè kan tàbí méjì, ẹ kàn sórí YouTube channel mi, ẹ subscribe sí, ẹ like page yẹn, ẹ share rẹ̀ so that nǹkan tó bá tún kù a tún máa fi kún ní ọjọ́ iwájú. Tó bá sì jẹ́ pé ẹ ní ìmọ̀ràn kan tàbí méjì láti gbà mí, ẹ kàn sórí ẹ̀, màá dá yín lóhùn. Ẹ ṣé gan ni. Ó dìgbà.